بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кӀал кквеялъул бицунеб бетӀералде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, сунатаб гьечӀин абун, живги жинца нафакъа кьезе тӀалъулел чагӀиги хӀажатаб жоялдалъун садакъа гьабизе сунатаб гьечӀин абун, гьелдаса босун гьелъул гӀаксалда хӀарамаб бугин абун, гьединан живги жиндица нафакъа кьезе кколел чагӀиги хӀажатаб жоялдалъун садакъадае жо кьезе. Гьединго жив хӀажатав вугонани, доб садакъадае кьолеб жоялдалъун налъи тӀобаялде, гьеб мехалъги гъолдалъун садакъа гьабизе хӀарамаб бугин абун, жиндир ракӀал тӀад бергьинчӀебгӀан заманаялъ доб налъи тӀобазеб жо жиндие цогидаб рахъалъан щвелин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъов садакъа жинца кьеялдалъун гъос жиндие садакъа кьурав чиясда бадиб чӀвай гьаби, гьеб хӀарамаб бугин абун, гъосие садакъа кьеялдалъун зарал гьабизе хӀарамаб бугеб гӀадинан. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьал жаниб абунин абун, карагьатаб бугин абун садакъа босизе гьев чиясухъа жиндир кодоб хӀалалабги хӀарамабги боцӀи бугев. Гьеб карагьатаб букӀин батӀа-батӀаяб букӀунин абун нехеца цӀалана, дов жиндихъ боцӀи кодоб бугев чиясухъа гъоб хӀалалаб яги хӀарамаб букӀин гъоб боцӀи дагьаб гӀемераб букӀиналдалъун карагьалъи батӀа-батӀаяб букӀунин абун. Амма якъинго лъан гуронани жинца босараб гьагъаб садакъадае кьураб жо хӀарамаб боцӀиялдасан букӀин, гьеб мехалъ гуронани гъоб садакъадае кьураб жо босизе хӀарамаб букӀунарин абун. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана ал-Имамул Гъазалияс абураб рагӀи, садакъадае кьураб жо босизе хӀарамаб бугин абун гьев чиясухъа жиндир гӀемерисеб боцӀи хӀарамаб бугев, гьединго жиндир гӀемерисеб хӀалтӀи хӀарамаб бугев, гьев чиясухъа гьеб садакъадае кьураб жо босизе хӀарамаб бугин абураб рагӀи ал-Имамул Гъазалиясул гьеб бугин абун батӀа кӀанцӀараб гьесул рагӀи. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «باب الصوم هو لغة الإمساك», кӀал кквеялъул бицунеб бетӀер бугила гьаб. Гьеб савм, ай кӀал кквей абулеб жо, гӀараб мацӀалда словарияб куцалда просто перевод абунани, гьелъул магӀна бугила кквей абураб магӀна, кӀал биххизабулеб жоялдаса кквей букӀа, яги калам кӀалъай гьабиялдаса кквей букӀа, яги жив иналдаса кквей букӀа, гьединаб магӀна бугила савм, кӀал кквей абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда словарияб куцалда перевод абунанани. وشرعا إمساك عن مفطر بشروطه الآتية. Гьанже шаргӀалда савм, кӀал кквей абураб жоялъул магӀна бугила инсан ккунчӀей кӀал биххизе гьабулеб жалаздаса, гьеб кӀал кквеялъе ругел, хадуб нехее рачӀине ругел шартӀаздалъун кӀал биххизе гьабулел жалаздаса ккунчӀей абураб магӀна бугила савм, кӀал кквей абураб жоялъул магӀна шаргӀалда. وفرض في شعبان في السنة الثانية من الهجرة. Рамазан моцӀалъ кӀал кквей тӀадаблъун гьабунила ШагӀбан моцӀалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабурал соназдасан кӀиабилеб соналъ ШагӀбан моцӀалъ, гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал кквей тӀадаблъун гьабунила. وهو من خصائصنا ومن المعلوم من الدين بالضرورة. Гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал кквей нехер умматалда, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда хасал жалаздасан кколела. Гьеб кӀал кквейги диналдасан чара гьечӀого лъалеб жалаздасанги кколела гьеб. Ай, гьитӀинав васасде абунаниги, кафурчиясде абунаниги, Рамазан моцӀалъ бусурманчияс кӀал ккозе тӀадаб букӀунищ абун, Гъоз абула адаб бугин абун. Гьединан чара гьечӀого лъалеб диналдасан букӀин, гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал ккойи гьединан чара гьечӀого диналдасан букӀин лъалеб жоялдасанги кколела. يجب صوم شهر رمضان إجماعا بكمال شعبان 30 يوما. Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаб бугила киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон, гъоб Рамазан моцӀалдаса цебесеб моцӀ ШагӀбаналъул 30 къо камиллъиялдалъун тӀадаб бугила Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе. Ай моцӀ бихьичӀонанани, ШагӀбан моцӀалъул 30 къо камиллъанищ тӀобанищ, гьеб мехалъ Рамазан моцӀалъул кӀал ккозе тӀадаб букӀунила. أو رؤية عدل واحد ولو مستورا هلاله بعد الغروب. Яги гӀадилав, ай жинца чӀахӀиял мунагьал гьаруларев, гӀисинаб мунагьазда жив даимлъуларев, гьединав гӀадилав цо чиясда бихьиялдалъун жиндир, дов гӀадилав чиясул Аллагьасе гӀасилъи бахчарав гъов вугонигицин гъосда моцӀ бихьиялдалъун тӀадаб букӀуна Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе, гъоб ШагӀбаналъул 30-абилеб къоялъ бакъ тӀерхьун хадусан гъосда моцӀ бихьананани, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе. Щай гъоб 30 къо ШагӀбаналъул камиллъараб мехалъ, тӀобараб мехалъ Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаб букӀунебин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужеца кӀал ккойин абун, гьеб Рамазан моцӀалъ моцӀ бихьиялдалъун, гъоб моцӀ бихьиялдалъун нужеца кӀалги биччайин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее накӀкӀ батананила, нужеца ШагӀбаналъул 30 къо камил гьабейин абун. Гьанже дов гӀадилав цо чиясда моцӀ бихьиялдалъун Рамазан моцӀалъ кӀал ккоялъе далил щибин абунани тӀадаб букӀиналъе, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьида, радияллагьу гӀангьума, бихьанила моцӀ, цинги гьев ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде бицанила жинда моцӀ бихьанин абун, цинги аварагас кӀал ккунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀадамацги гьеб къоялъ кӀал ккойин абун аварагас амруги абунила. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, имгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьидасанги бицанила, жодода кӀияздаго Аллагь разилъаял. Гьев ГӀабдуллагьица абунила, радияллагьу гӀангьуяс, гӀалхул гӀарабияв вачӀанин абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Цинги гьев гӀалхул гӀарабияс абунила, жинда Рамазан моцӀалъул моцӀ бихьанин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, дуца нугӀлъи абулищин абун, жиндие гӀибадат гьабизе цониги жо рекъараб гьечӀин абун Аллагь гуронани, гъос абунила гьабулин абун. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца нугӀлъи абулищин абун, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасул расул вукӀиналъе дуца нугӀлъи абулищин абун. Цинги гъов гӀалхул гӀарабияс абунила, гьабулин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, я Билал, ле Билал асхӀабила, радияллагьу гӀангьу, дуца гӀадамазда лъазабейин абун, жодоца кӀал ккойин абун. Гьединал хӀадисал рукӀиналъе гӀоло цо гӀадилав чиясда моцӀ бихьиялдалъун Рамазан моцӀалъул гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе, моцӀ бихьулеб гьечӀонани 30 къо камиллъараб мехалъ, яги Рамазан моцӀалъул моцӀ гӀадилав чиясда бихьиялдалъун бакъ тӀерхьун хадусан. Бакъ тӀерхьиналда цебе бихьанани, гъолъ щибниги асар гьабуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, обязательно бакъ тӀерхьун хадусан бихьизе ккола дов гӀадилав чиясда моцӀ, хадусеб къоялъ кӀал ккозе тӀахьизе ккананани. إذا شهد بها عند القاضي ولو مع إطباق غيم. Кида дов цо гӀадилав чиясда моцӀ бихьиялдалъун гъоб росулъ яги шагьаралда ругел чагӀазда кӀал ккозе тӀадаб букӀунебин абунани, дов гӀадилав чияс жинда моцӀ бихьанин абун, нугӀлъи гьабиялдалъун къази хӀукму къотӀулев дибирасда аскӀоб, гъоб моцӀ гъоса бихьанин абун гъос нугӀлъи гьабунанигицин, зодир накӀкӀал сорун ракӀарун рукӀингун цадахъ гъодинан ругонанигицин гъос нугӀлъи гьабунани цо гӀадилав чияс жинда моцӀ бихьанин абун, дибирасда аскӀоб, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила кӀал ккозе Рамазан моцӀалъ. بلفظ أشهد إني رأيت الهلال أو أنه هل، ولا يكفي قوله أشهد أن غدا من رمضان. Кинан гъос дибирасда аскӀоб нугӀлъи гьабизе кколебин абунани, дов гӀадилав чияс жинда моцӀ бихьарав, гъос нугӀлъи гьабизе кколела гьаб рагӀиялдалъун, дица нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго дида моцӀ бихьана абун, гьединан нугӀлъи гьабизе кколела гъос, яги гъос нугӀлъи гьабилила гьаб рагӀиялдалъун, дида моцӀ баккун бихьана абун, дица нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго дида моцӀ баккун бихьана абун. Амма гъос нугӀлъи гьабулаго абунани, гьеб абураб рагӀиялъ гӀоларила, дица нугӀлъи гьабула, хӀакълъунго метер Рамазан моцӀ бугин абун. Гьединан нугӀлъи гьабунани, дов гӀадилав чияс гьелъ гӀей гьабуларила, гьелдалъун кӀал ккозе тӀадаб букӀунарила. Гъос нугӀлъи гьабизе ккола, дица нугӀлъи гьабула, дида Рамазан моцӀалъул моцӀ бихьана, яги Рамазан моцӀалъул моцӀ баккана абун, дица нугӀлъи гьабулайин абун, гьединан нугӀлъи гьабизе кколела гъос. ولا يقبل على شهادته إلا شهادة عدلين. Гьанже дида гӀадилав чиясда бихьанани Рамазан моцӀалъул моцӀ баккун, гьанже дидасан гъоб моцӀ бакканин абун дибирасда аскӀов цогидав чияс нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьагъав пуланав чиясда гӀадилав Рамазан моцӀалъул моцӀ бихьанин абун дос нугӀлъи гьабунин абун, гъодинан нугӀлъи гьабизе кканани дидасан гъоб дибирасда аскӀоб бицинаго, гьеб мехалъ кӀиго чияс нугӀлъи гьабун горонани, кӀиго гъодинав гӀадилав чияс нугӀлъи гьабун горонани, дидасан гъоб дибирасда аскӀоб бицинаго нугӀлъи гьабулаго, кӀиго чияс нугӀлъи гьабизе обязательно букӀунел, яги дицаго нугӀлъи гьабизе ккола дибирасда аскӀоб, яги дидасан гъоб нугӀлъи гьабун дибирасда аскӀоб гьабулеб бугонани, кӀиго гӀадилав чияс нугӀлъи гьабизе кколела, пуланав гӀадилав чиясда моцӀ бихьанин абун Рамазан моцӀалъул. وبثبوت رؤية هلال رمضان عند القاضي بشهادة عدل بين يديه كما مر ومع قوله ثبت عندي. Гьединго гъоб Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе тӀадаб букӀуна, моцӀ бихьи чӀеялдалъун Рамазан моцӀалъул дибирасда аскӀоб. Нехеца абухъего, дов цо гӀадилав чияс нугӀлъи гьабиялдалъун дибирасда цебе, нехеца цебе бицараб къагӀидалда дица нугӀлъи гьабула, дида моцӀ бихьана абун, яги дица нугӀлъи гьабула, моцӀ баккана абун, гьединан нугӀлъи гьабиялдалъун дибирасда цебе гӀадилав чияс, гьединан дибирасда аскӀоб моцӀ бихьи чӀеялдалъун тӀадаб букӀуна Рамазан моцӀалъ кӀал ккозе. Гьединго дибирас абигун цадахъ, дибирас абизеги ккола гӀадамазде, жинда аскӀоб моцӀ бихьи Рамазан моцӀ чӀана абун, гьединан абигун цадахъ, амма дибирас абичӀонани, жинда аскӀоб Рамазан моцӀ букӀин, моцӀ бихьи чӀана абун, гьеб мехалъ гӀадамазда кӀал ккозе тӀадаб гьечӀин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. يجب الصوم على جميع أهل البلد المرئي فيه. Гьанже гъодинан моцӀ бихьараб мехалъ цо гӀадилав чиясда, гъос дибирасда аскӀоб нугӀлъиги гьабураб мехалъ, дибирас абураб мехалъ жинда аскӀоб моцӀ бихьи чӀанайин абун, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила кӀал ккозе, кинабниги жиндихъ гъоб моцӀ баккун бихьараб росу шагьаралда бугеб агьлуялда тӀадаб букӀунила кӀал ккозе. وكثبوت عند القاضي الخبر المتواتر برؤيته ولو من كفار لإفادته العلم الضروري. Дибирасда аскӀоб гъоб моцӀ бихьи чӀеялда рехьон бугила, Рамазан моцӀ байбихьи чӀеялда рехьон бугила, таватуралда бачӀараб хабар, ай, цо жамагӀаталъ цо жамагӀаталде бицун, гъодинан моцӀ бихьанин абун, гьединан хабар тӀибитӀананани, амма гъоб жамагӀат гӀадамал гьереси гьаризе рес букӀунареб куцалда гӀемераб жамагӀаталъ цоцаде бицун, гъодинан хабар тӀибитӀанани моцӀ бихьанин абун, кафурал гӀадамаздасан гъоб бугонигицин моцӀ бихьанин абун хабар тӀибитӀи, гъодинан гьереси гьаризе рес букӀунарел гӀадамаздалъун, гьеб мехалъги чӀолела Рамазан моцӀ байбихьун букӀин, гьелъ кьолеб букӀиналъе гӀоло, чара гьечӀого моцӀ баккараб букӀин, лъалеб гӀелму гъолъ кьолеб букӀиналъе гӀолойила. Гъодинан гьереси гьаризе рес букӀунареб жамагӀаталъ цо жамагӀаталъ цо жамагӀаталде бициналдалъун моцӀ бихьанин абун. وظن دخوله بالأمارة الظاهرة التي لا تتخلف عادة كرؤية القناديل المعلقة بالمنائر. Гьединго ракӀал тӀад бергьанани гӀадамазул доб Рамазан моцӀ байбихьун бугин абун, уже лъугьун бугин абун, загьириял гӀаламатаздалъун, гьел гӀаламаталги жал гӀадаталда хисуларел гӀаламатал ругонани, цинги мисалалъе босун, дол машкӀидазул минарабазда рухьун руго чирхъал, гъомахалъ гъодинан рухьун ругонатила, гъодинан рухьун рихьулел руго чирхъал, доб Рамазан моцӀ байбихьанмах гъодинан рухьун гӀадат рихьун, гъодинан моцӀ бихьиялдалъун рухьун рихьанани чирхъал, гъодинан гӀадатги бихьун бугонани Рамазан моцӀ байбихьараб мехалъ чирхъал гъол минарабазда рухьун, гьемахалъи гьеб гӀаламат рихьиялдалъун, гьемахалъи чӀолела гъоб Рамазан моцӀ лъугьун букӀин. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьеб Рамазан моцӀ байбихьараб мехалъ нехеца кӀалал ккозе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.